Halo, halo. Anjay. Romantisnya pakai kertas CBR. Duh, anjay, anjay. Waduh, dipeluk asli. Terkait juga tuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Afdal Muhammad. Iya. Seperti biasa, aku baru pulang kerja ya guys ya. Sekalian nyobain knalpotnya guys. Udah beda kan suara knalpotku nih guys ya. Udah agak ribut dah. Wih. Udah agak ribut lah guys ya. Udah agak ribut lah knalpotnya guys ya. Jadi semenjak aku ganti knalpot ini, nggak knalpot sih diganti, cuman saringan doang sih guys. Tapi ini requestanku sendiri nih guys. Aku bilang sama tukang las, diganti apanya itu kan, saringan yang panjang itu dipotong. Kan saringan ujungnya itu yang, ya ujungnya itu yang kecil itu dipakai, terus diganti pakai pipa-pipa besi lah. Nah itu doang sih. Jadi suaranya agak kayak bobokan apa ya? Bukan ala boban itu guys. Anjay. Bismillahirrahmanirrahim. Gigi duanya agak ngangkat dikit lah guys. Yang standar itu, yang saringan standarnya gigi duanya nggak ngangkat lah. Bisa ngangkat tinggi sih. Kalau dia itu agak dibetok gigi satu, terus gigi dua langsung bus besar apanya, gasnya ditarik, naik dia. Gimana menurut kalian guys? Suaranya enak kah? Atau gimana? Silahkan kalian komen di kolom komentar. Kalau menurutku guys, ini sangat puas sekali lah. Puas sekali lah pokoknya. Merasa bangga lah, karena dengan requestan sendiri, tanpa bobokan ya guys ya. Ini knalpotnya standar, cuman saringannya doang dimodif. Ujungnya dipakai saringan standarnya, dan diganti saringan yang panjang itu jadi pipa besi. Jadi suaranya itu agak puas lah itu pas waktu dipetok dia. Atasannya juga lumayan dapat lah untuk standar. Wow, CBR nih guys. Gila memang suaranya mah. Brebeknya itu terasa. Enak kali settingan. Terasa brebeknya Ini di depan CBR nih guys. Kita buntutin nih guys. Halo, halo. Anjay. Romantisnya pakai kertas CBR. Tapi ceweknya nggak pakai helm ya guys ya. Harusnya pakai helm lah biar safety ya kan. Masa cuman cowoknya doang pakai helm. Oh ya guys, buat kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu, klik loncengnya. Kalian klik tombol merahnya ya guys ya, dan klik loncengnya biar kalian dapat notifikasi setiap aku upload video terbaru guys. Lambat juga orang ini guys kan, nggak mungkin kita nungguin buntutin orang ini berdua ya kan. Orang-orang dua yang berpacaran, kita lanjut aja lah ke depan.
Gila memang suaranya, wah. Enak kali, puas kali. Pokoknya puas sekali lah semenjak diganti saringannya ini. Ini jalan Medan Binjai ya guys ya. Ya, jalan Medan Binjai. Malam-malam gini masih ramai. Inilah pada pulang kerja nih. Ada yang pulang kerja. Semua rata-rata sih ini pada pulang kerja ini. Ini masih mending guys. Kalau sore dia, oh macet kali sore. Padatnya minta ampun, jam-jam 5, jam 6. Kalau malam gini udah agak lumayan lah. Oh, kalian lihat suaranya guys ya. Mungkin kedengaran lah ya. Gak mungkin lah nggak kedengaran di apa ini ya, di kamera ini. Oh, kalian lihat, kita betul sekali. Tapi nggak nampak jalannya guys. Banyak kali ramai. Nggak bisa kita ngetas. Ngeri, nggak nampak jalannya asli. Lampu kita nggak terang. Lampu jalan pun nggak ada kan. Wih, tiba-tiba ngerem mah. Terbang kita. Kita coba sekali di sini sampai ke sana ya. Rame. Belum masuk gigi 5 nya guys. Ini masih gigi 4. Kalau ranking giginya sampai 5 ya guys ya. Aturan sampai 6 kan biar enak. Kalau aku pakai ranking udah bentuk sampai gigi 5, masih mau aja ke kucongkel itu guys ya. Padahal udah habis, udah mentok 5. Kucongkel lagi ke belakang, gua ada lagi. Kampret ya. Aturannya 6 dia kan enak kali. Woi. Slow. Kita anak santai aja. Oh. Suaranya itu enak pas waktu apanya itu guys. Gitu. Nah, ini dia. Oke, lampu merah kita tunggu dulu. Taati rambu-rambu lalu lintas. Kita sudah mau nyampe guys ya. Bentar lagi kita nyampe ini. Kita santuy aja dulu. Mohon maaf lah kalau akhir-akhir ini aku udah jarang buat konten ya guys ya, karena aku udah fokus kerja dulu lah. Sekali-sekali lah ngupload video ya guys ya. Aduh anjay. Waduh dipeluk asli. Terkejut juga tuh. Kita gembar orang pacaran asli.
Terkejut gak tuh? Maaf. Mohon maaf. Asli datang apanya? Apa namanya? Datang KLX-nya. Iri bilang bos. Aduh. Orang pacaran kita geber, guys. Ih, ke mananya? Aduh. Jalan awak aja diambil. Wih, mana pula lagi apanya ini? Nanti kelewatan pula, guys ya. Sering terus. Hampir terus aku kelewatan gang ini, guys. Kuat kali suaranya kalau di gang kan. Ini dia jembatan malam hari. Jembatan titik gantung 5 Sunday malam hari. Ini dia, guys. Widih. Oh, oleng kita nih, oleng kita ini, oleng. Nih asli oleng kita. Wih, waduh. Oke guys, mungkin sekian dulu video kali ini. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton dari awal sampai akhir. Silahkan kalian like, comment, share ke media sosial kalian, dan jangan lupa di subscribe ya guys ya. Oke, see you di next video.